On behalf of abantu bano, the Gandobati events, akayimba ako nkasasudde okattemu. Wow! Kakati kuomwa akafaananyi Gandobati events asayininze alimpolonaki. Mukama w'omukisa mwebale kujja kuwagira abantu baddemu akayimba ndagidde. Amanda!
Atoke mawati Endagala njulu zobuko wate wadi Eka Tulinde mikane sote michemi wabu African weather Tuli barudi kawali ya chama Tukaka beba mumadama Tuli ya mchele kasoli nekao African weather Eka mutane muko jemudana Jessica mana wanyawa mulike mukyo Kando wesera kola kago mwabo Oweta ni mungu kamibulime Oweta ni mungu kamibulime Edemene tundu kasimani waji Ekawe anemesare wako musoa Oto utamuzi waliba mustaga Agadi kembula wekondi ya mulogo Bako chongolela wechina mkwagala Enzali mbalona diamanya diwana Nasulila kaba kumazela kiga Yomu wakita silimela idola Yomu wakita silimela idola Midomondi wakabiruza Mati Achibati kata sima funde mapesa Korongo wanchangala kesichali Sembera mkwande kumpulila kabili Mungama ya kuwakode numo kumengela Mukama wanetonya nyaso kuchu